Dis na Moin Minute wit Dr. David Moin na Senge. Tide wi go lan bɔt vayrɔs dɛn. Wetin na vayrɔs? Vayrɔs na sɔntin we smɔl. I smɔl te wi nid mashin dɛn we dɛn de kɔl maygroskop fɔ si am. Vayrɔs nɔ gɛt in yon layf. So aw vayrɔs de sɔvayv? Di we aw vayrɔs in sistɛm de, i nɔ ebul sɔvayv fɔ lɔng awtsayd sɔntin we nɔ gɛt layf. Mi ɛn yu, wi gɛt layf. Ɔda animal dɛn lɛk mɔnki ɛn bat sɛf, dɛn gɛt layf. So fɔ mek lɛ di vayrɔs sɔvayv, i gɛt fɔ ɛnta wi bɔdi fɔs. Na insay de, na de i de sɔvayv. Aw vayrɔs dɛn kin ɛnta wi bɔdi? Wɛl, if yu tɔch sɔntin ɔ sɔm say, di vayrɔs de fasin pan yu an. I go lɛf na yu an. If yu nɔ was yu an ɛn yu it sɔntin, ɔ yu put yu an insay yu mɔt, ɔ yu insay yu nos, ɔ yu tɔch yu yay, ɔ if yu gɛt so fut ɔ pɛnda, di vayrɔs de ɛnta dayrɛktli insay yu bɔdi. Di vayrɔs kin ɔlso ɛnta wi bɔdi tru wi nos, we wi brid am insay frɔm di ia. Insay wi bɔdi, afta we i dɔn ɛnta, i de tek ova wi bɔdi in sistɛm ɛn i de tɔn am ova so dat i go gro. Fɔ mek di vayrɔs gro, i de kil di tin dɛn we i de yuz fɔ gro. Da prosɛs de we di vayrɔs de kil wi bɔdi smɔl smɔl, na in de gi wi fiva, na in de gi wi pen ɛn ɔda bad bad sik dɛn. I de mek wi bɔdi wik. So ivin if wi gɛt ɔda smɔl smɔl siknɛs sɛf, wi bɔdi nɔ go ebul fɛt am wit strɛnt. Plɛnti sik dɛn de we yu sabi, na vayrɔs de kɔz dɛn. Mizils, chikin pɔks, Ebola, polio, HIV/AIDS, dɛn ɔl na vayrɔs siknɛs dɛn. Ɛn na siknɛs dɛn we dɔn kɔz plɛnti avɔk na wi kɔntri. Naw wan ɔda bad bad sik, wan ɔda bad bad vayrɔs we dɛn de kɔl koronavayrɔs dɔn kam Salon. I dɔn kil plɛnti plɛnti pipul dɛn ɔl ova di wɔl. I bad pas Ebola. Dis vayrɔs ya, i nɔ gɛt mɛdisin ɔ vaksin. So di onli we fɔ stɔp am na if wi nɔ sheb am frɔm pɔsin to pɔsin. Witawt wi ɛp, di vayrɔs nɔ go ebul sɔvayv. So na fɔ ple yu yon pat ɛn nɔ sprɛd am. Was yu an, kɔba yu kɔf, wɛr mask, ɛn if yu de fil sik, kɔl 117 ɛn nɔ kɔmɔt na yu os. Tɛnki.